Azul fell-awen ay imeddukal, mreḥba yes-wen dagi neɣ di lɣerba, d argaz neɣ d tameṭṭut. Aql-aɣ nuɣal-d s imɣi, ata twalamt d amezzir, lxuzama s taɛrabt, la lavande s tefransist. Mi qbel ad nkumasi ad nehder fell-as, asyaxef-nwen, a kra n win ay yezhun la vidéo-agi, ad d-iruḥ ɣer YouTube, ɣer l'application n YouTube, din i lliɣ, din i tella la chaîne-agi, isem-is Kabylie, Amour et Bonheur. Photo de profil d aqcic d amecṭuḥ, ilsa triku azeggaɣ. Awent-aɣ, rnut-aɣ-d ismawen n yemɣan-agi yakk ɣur-wen, anta tamnaḍt, anta lwilaya, win yesɛan l'idée fell-as, ad ɣ-tt-id-yernu, ma ɣelḍeɣ, teẓram ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara, c'est zéro, kurijit-aɣ-d, mmelt-aɣ-d, ulac lɛib di tmussni. Surtout wigad yeɣran di le domaine-agi. Ruḥet ad tabunim tura d amezwaru ɣer la chaîne-agi-inu di YouTube, di YouTube, mačči di Facebook, mačči. Je tiens à remercier le groupe kabyle, surtout, surtout, surtout le groupe Ɛzazga, aql-ak f qerruy-iw. Merci, chapeau. F ayen i txeddmeḍ yakk i Leqbayel. Alors, ad truḥem ɣer YouTube. Aya, ad nebdu tura imɣi-agi, d wagi muqan amezzir, d yiwen n yimɣi, d ayen ur tettamnem ara i yesɛa n les bienfaits neɣ n wayen yelhan. Lparfan-nni-ines kan berka. Yaxi, muqel kan s ajeǧǧig akken yecbeḥ berka. Yelha i utqellaq, i l'angoisse. Les Romains zik ccucufen yis, tekksen-d ijeǧǧigen-agi, xeddmen-ten di les bains-nsen normal deg waman. Yelha, ay yettkalmi tusut, xeddmen seg-s des huiles essentielles, xeddmen-d seg-s sirop, u xeddmen-t d la poudre d ddwa. Mačči akk d ayen i d-iḥudd uvidyu-agi. Alors, la yessoulager les sinusites. D yiwen yellan, imɣi-agi, c'est un antibactérien, yeɛni ɛgabhum. Yelha i les céphalées, yelha i uqraḥ uqerru, yelha ad ten-tawiḍ ijeǧǧigen-agi neɣ ifurkan akkagi f yidis n tsumta. Wiyaḍ xeddmen des huiles, yeɛni les gouttes, les huiles-nni essentielles, xeddmen-tent ɣer tsumta, sufella n tsumta ad teṭṭseḍ mačči kan à l'aise. Ha, tzemrem ad di-targum ma teṭṭsem, kenwi txedmem wagi, bien sûr, ad nqeṣṣer cwiya. Xed tura ɣas ruḥent tilkin, mi wagi yelha i tilkin, yettɛawan, yesserwal-itent. Ayen yeɛnan lmadda, yelha-yas mliḥ mliḥ. La digestion difficile. Win yesɛan vraiment les ballonnements, acuffu n lmadda. Yelha, akken qqaren nekkni, i waḍu, i la grippe, i le rhume. Bnadem yettdewwixen, i les vertiges, yelha-yas mliḥ. D les tisanes, surtout ina isem-is les sommiers fleuris, ijeǧǧigen-inna yakk, lqern-inna yakk, wihin lhan mliḥ mliḥ, lketṛa d wihin i ssexdamen di le domaine-agi. Ur s-yelha ara qbel ad ttuɣ i tmeṭṭut yellan enceinte, au moins ilaq alma tejba 4 mois n tasawent de grossesse. Les angines-nni yettilin di les poitrines, yettcaccart di le début-nni-nsent kan, bien sûr. Wagi daɣen-nni, il cicatrise leǧruḥ, les ulcères. Nniɣ-awen-d normalement, finat, f l'angoisse, f l'anxiété. Teẓram les vidéos d imecṭaḥ, akken kan ad asen-tzemrem, akken kan ur ttdigutim ara, akken kan ad teččem cwiṭ les unités. Yeɛni ur kcimeɣ ara mliḥ di le domaine-agi, ad d-iniɣ akk acu i ilaqen. Alors, ad wen-neṭṭalab ad ken-id-nfekker une autre fois. Win yesɛan tamusni di le domaine-agi, ur ilaq ara ad yeḥsed atmaten-is. Yelha-yas mliḥ mliḥ, la responsabilité, plutôt le savoir est une responsabilité. Alors, rnut-aɣ-d. Truḥem ad tabunim di YouTube, di YouTube, mačči di Facebook, mačči ailleurs. Ad tafem la chaîne-agi-nwen, Kabylie, Amour et Bonheur. Tabunim, tɛawnem-aɣ-d, ternum-aɣ-d sɣur-wen. Ad wen-nettmenni talwit, ssaɛa yelhan, qqimet di lehna. à la prochaine vidéo. Ḥemmu waldikum. Tanemmirt-nwen, s tezmert-nwen.